Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyakirin wasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Baik Bu, jamaah Rumah Insani yang insyaallah senantiasa mendapatkan rahmat dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini, puji syukur alhamdulillah kita bersama-sama bisa berhimpun di tempat yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di lapangan yang insyaallah akan dibangun masjid Insani ini dalam rangka melaksanakan suatu kewajiban kita yang kita laksanakan satu tahun sekali, yaitu sholat Idul Fitri berjamaah beserta rangkaian kegiatannya. Salawat serta salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita zaman zulmat ila nur, zaman yang gelap gulita penuh ke terang-berangnya cahaya Islam. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini sebelum kita memulai sholat Idul Fitri yang sejatinya dimulai 6.30, insyaallah kita akan mulai pada pukul 6.45. Adapun sebelum sholat tersebut, kami akan menginformasikan tata cara atau panduan sholat Idul Fitri pada kesempatan kali ini. Jadi buat bapak-bapak yang biasa sholat Jumat, sholat Idul Fitri ini kebalikannya sholat Jumat. Sholat Jumat itu biasanya khutbah dulu, baru sholat Jumat. Nah, sholat Idul Fitri ini sholat dulu baru khutbah, seperti itu. Dan ini suatu hal yang tidak terpisahkan. Jadi kita harus mengikuti secara seksama dari pertama sampai dengan akhir untuk menggenapi dan menyempurnakan ibadah salat kita. Adapun tata cara salat Idul Fitri ya sebagaimana salat jamaah pada umumnya, yaitu diawali dengan niat. Niat ini dalam beberapa jumhur ulama dikatakan bersamaan, niatnya itu dilakukan di dalam hati bersamaan dengan takbiratul ihram. Itu adalah hakikat dari niat. Tapi ada beberapa ulama yang menyatakan untuk menguatkan apa yang ada di dalam hati kita, maka niat itu dilafazkan sebelum takbiratul ihram. Jadi niatnya usolli sunatan di Idul Fitri rakaataini mustaqbilal qiblati makmuman, adaan makmuman kalau yang makmun, kalau yang imam adaan imaman billahi ta'ala, seperti itu. Adapun salat Idul Fitri ini dilakukan sebanyak 2 rakaat. Dan rakaat pertama setelah takbiratul ihram akan ada 7 kali takbir. Di antara 7 kali takbir ini biasanya kita membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Dalam riwayat lain juga dibacakan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Seperti itu. Mana yang lebih mudah? Dua-duanya sama-sama kuat. Kemudian setelah membaca takbir sebanyak 7 kali oleh imam, kita mengikuti. Maka kemudian imam membaca surat Al-Fatihah yang kemudian dilanjutkan oleh pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran di dalam sholat setelah Al-Fatihah. Selanjutnya seperti sholat pada umumnya, kita melakukan ruku-ruku yang lain, ruku, kemudian i'tidal, sujud, duduk di antara 2 sujud dan kembali pada rakaat kedua. Dan di rakaat kedua ini kita akan melakukan 5 kali takbir, di mana di sela-sela takbir tersebut biasanya kita membaca sama seperti takbir di rakaat yang pertama, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Setelah 5 kali takbir, imam akan membaca surat Al-Fatihah dan dilanjutkan dengan surat dalam Al-Quran, dan sholat pun dilanjutkan sebagaimana sholat pada umumnya hingga kita salam, seperti itu. Rukun-rukunnya dilaksanakan. Baik, selanjutnya nanti setelah sholat akan dilaksanakan khutbah Idul Fitri. Adapun perlu kami informasikan, yang berlaku dan bertindak sebagai khatib dan imam pada kesempatan kali ini adalah Al-Ustaz Zulfani Ahmad Zuhri. Kemudian yang bertindak sebagai Bilal adalah Saudara Mukhlisin. Dan kita akan segera memulai
Salat ini untuk yang membawa anak-anak, semoga anak-anaknya tenang, jangan lupa diselawatin Bu, diusap-usap kepalanya. Mudah-mudahan tenang, kebetulan juga areanya lapang, senang main-main, mudah-mudahan agak lebih tenang anak-anaknya, tidak khawatir dan gelisah tempat lain, seperti itu. Baik, dari saya kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. صلوا سنة لعيد الفطر جامعة رحمكم الله. صلوا سنة لعيد الفطر ركعتين جامعة رحمكم الله. الصلاة لا إله إلا الله. Istaqimu wa'tadilu. Lurus dan rapatkan shaf. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر ولا يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين عانية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من وجوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله اعلموا أن يومكم هذا يوم عيد الفطر ويوم السرور ويوم المغفور يوم أحل الله لكم فيه الطعام وحرم عليكم فيه الصيام إذا صعد الخطيب على المنبر أنصتوا أثابكم الله واسمعوا أجاركم الله وأطيعوا رحمكم الله. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم ورسول العظيم وقائل المجاهدين نبينا وقدوتنا وقرة أعيننا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأنصاره وجنوده ومن أحيا وسلك سلامه وناهج منهاجه وجاهد في الله حق جهاده أما بعد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Hadirin jamaah salat Idul Fitri fila rizki insani yang mudah-mudahan insyaallah Allah rahmati, Allah berkahi kita semua. Amin. Alhamdulillah, Allah berikan kenikmatan kita di pagi hari ini, memulai satu Syawal ini dengan sama-sama melafazkan takbir, melafazkan, mengagungkan nama Allah, dan kemudian kita melanjutkan dengan bersama-sama tadi salat Idul Fitri berjamaah. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Ini merupakan kenikmatan tentunya bagi para shaimun, bagi para orang-orang yang berpuasa, merupakan suatu kemenangan yang luar biasa. Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 185, Allah memerintahkan kepada kita semua untuk merayakan kegembiraan kita, merayakan kemenangan kita setelah 1 bulan berpuasa, setelah 1 bulan kita menempa diri kita yang tadinya mungkin sholatnya bolong-bolong, alhamdulillah sholatnya full. Yang tadinya mungkin nggak pernah puasa Senin Kamis, alhamdulillah 1 bulan full puasa. Yang tadinya mungkin mushaf di depan mata aja nggak pernah disentuh, nggak usah jauh-jauh mushaf depan mata, udah diinstal di aplikasi di HP, nggak pernah dibuka. Quran mushaf yang dicetak ya, kalau nggak pernah dipakai berdebu ya Bapak Ibu. Tapi kalau aplikasi di HP nggak pernah dipakai, itu sekarang ya jadi hilang ya. Kalau bisa kita setting otomatis hilang. Alhamdulillah atas hidayah Allah, Allah berikan kita kekuatan untuk membuka mushaf yang gak pernah boro-boro salat bangun qiyam gitu. Setelah salat isya langsung tidur. Alhamdulillah berkat hidayah Allah, Allah berikan kita kekuatan untuk salat tarawih. Dan bahkan lebih dari itu, di 10 hari terakhir Allah berikan kekuatan lagi, Allah berikan hidayah kita kembali untuk salat, untuk memperbanyak qiyam, memperbanyak tadarus, memperbanyak zikir. Dan itu semua adalah hidayah dari Allah SWT. Dan ini adalah kenikmatan yang perlu untuk kita rayakan bersama Bapak Ibu semua. Maka dari itu Allah memerintahkan kepada kita dalam surah Al-Baqarah tadi, walitukmilul iddata, dan cukupkanlah bilangan, maksudnya berpuasa di bulan Ramadan, jangan kurang dan jangan lebih gitu. Cukupkanlah gitu. Baru setelah itu apa? Walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tattaqun. Maka setelah itu agungkanlah nama Allah, bertakbirlah. Kalau tren sekarang tuh belum lama anak-anak SMA yang pada baru lulus ya Bapak Ibu ya, mungkin nih kita rata-rata seumuran ya, itu euforia ketika lulus SMA tuh gimana? Masih ingat nggak Bapak Ibu? Luar biasa. Itu hanya lulus sekolah Bapak Ibu. Maka sejatinya
ketika kita selesai bulan Ramadan, kemudian kita memperbanyak takbir, itu bukan hanya lisan saja, tapi itu muncul dari hati, kegembiraan yang luar biasa dengan bertakbir kepada Allah bahwa alhamdulillah aku sudah melewati 1 bulan puasa ini penuh, bisa berpuasa, bisa qiyam, bisa banyak zikir. Yang tadinya nggak pernah mau bersedekah, alhamdulillah di bulan Ramadan minimal sekali bersedekah, atau minimal berzakat fitrah. Alhamdulillah 1 bulan puasa ini Allah mudah-mudahan terima amal-amal kita yang mungkin sebelum Ramadan kita sangat kurang ibadah, yang mungkin sebelum Ramadan kerjaannya marah-marah aja sama istrinya, yang mungkin sebelum Ramadan kerjaannya ngomel-ngomel aja sama anaknya, mungkin sebelum Ramadan kerjaannya ngomel-ngomel aja, gampang ngambek sama suaminya. Alhamdulillah 1 bulan ini Allah jadikan bulan penuh hikmah, bulan penuh berkah, menjadi sekolah untuk kita menjadi lebih baik. Allah mengajak kita dalam 1 tahun itu ada 1 bulan, Bapak Ibu. Untuk apa? Untuk kita mengupgrade diri kita dari yang tadinya hanya sebagai mukmin, orang yang beriman, menjadi apa? Pribadi yang bertakwa. Kami warga Villa Rizky Insani mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin.